La ngisempini, empini yempilo yami. Ngilwa nempilo. Ngisho lempilo lebengibukela phasi ngesikhathi ngisemncane. Ngibuka kancane ngalokuncane. Ngithatha sakudlala kepha namhla seyangidlala. Ngadlala ngelithuba ngesikhathi ngisenelithuba. La ngisempini. Ngilwa nempilo yami. Kube kuya ngami ngabe ngijikisa isikhathi ngisibuyisele emuva. Kude ngilungise amaphutha ami. Ngitofeze amaphupho ami. Ungathi seliphupho nalendzaba. Nenkhondlo ngangifakazela ngalendzaba. La ngisempini. Ngilwa nempilo yami. Khuluma nkondlo ngilalele. Sengaphilela yona inkondlo ngoba yona ayihambi ingibala ibe ingibeke emacala. Ungathi sengibala wona emagama. 1, 2, 3. Lingakakhali licuthe kathathu isiphetho sempilo yami siyobe sesifikile. Ngco ngco ngco. Ngiyanconcotha kamhlaba uyalingana. Ayisalingani nami lempi. Sengize ngafika goqa nyawo. Solo ngithi ngizama ukuthi gocoda nami ngobe phela la ngisempini. Ngilwa nempilo yami. Ngisho ngobe phela sengahlala ngifika abathakathi labahlalela kuthakatha le yami impilo. Ey, khona impilo lena. Uma ungakayiphili yona itophilisa wena ngeliphilisi lenhlupheko oluqhanjiswa uhlupheka ngenxa yokuthi wehluleka ukutimela ngesikhathi usenawo emandla. Yebo kona emandla ahamba phela, kodwa uma sekaphelile kufuna bese wena uguca phansi ngelithole uthi nxusele emandla kuye Somandla ngoba nguye yena langakunika emandla. Angeke ukhone kuyinqoba le mpilo le ngaphandle kwakhe Somandla ngoba yena usicalo nesiphetho sako konke. La ngisempini, ngilwa nempilo yami. Lobhalile inkhondlo nguye Junior the Poet. In the name of God is life, because with God there is life. Mabaphile abantu egameni lemkhondlo.